Tenga wa hana laŵa pade. Lamahedo yaŵa mege. Ba lö sala-salagu. Ba Ama Sifani da lö salagu khöu. Ba falukha ita dania towagu. Böi fakiförögi na fatezu. Ya'odo tangan kosong na famai. Ba tomi anggota Aman. Ba ua khö Ama Helmi, hati-hati ö. Latörö baho. Ae ba hagu tou. Ladi salagu ba anggota Aman. Böi si mane da'ö. Hati-hati ö, tema ihi ninau. Ötörö föna ha. Ötörö föna ha mahemolu. Ötörö föna ha mahemolu na tuinama. Tenga da'ö Aman wa möi ia ba ni'asutara andre obözi niha. Ama mibözi ndra'o me ingati, ingati ndra'o, ingati ndra'o da'a. Hana mibözi ndra'odo? Eto bukti. Eto bukti. Mifahödo si yaŵa khö nama, tou khö nama Desti. Mifahö ndra'o tou khö nama Desti. Lö baga da'ö, ira matua gi da'a, ato ami mege yaŵa. Mifahö ndra'o. Ba da fahögu töi mitörö gi tou. Khöma bakha ha göi. Khöma bakha Dinas Pendidikan, khöma gi bakha Pemda. Afatö ondragu palazi, föna. Afatö gasondragu mibe'e. Amizaro tidak pernah menyatakan seperti itu. Amizaro baik orangnya. Tapi ami mibözi ndra'o. Sofu khö nama Jordan. Haniha nama Sifani? Sofu khö nama Jordan. Dua kali ufili nama Jordan sebagai DPRD Nias Utara. Ya'ami mibözi ndra'o tanpa salah. Lö gi salah-salahgu, mibözi ndra'o. Aduh. Tidak boleh seperti itu, kawan. Kita aman sebenarnya. Tapi eto bukti. Eto bukti. Eto bukti lagu. Mifahö ndra'o iba na tuinama. Ba baloi. Anggota PP gi ndra'odo. Ara gi ndra'o ba Medan ndra'odo andre sekitar 20 fakhe ndra'o Medan. Tenga gi sawi umur ndra'odo sa. Lö adi hubungan politik aku tenga masalah gahisi, nggak ada hubungan sa. Böi mifahö ndra'odo bale. Eto gahegu i asawi tou wahagu mibe'e afatö si tango ndra'agu, aduh. Nggak boleh seperti itu bale. Ya, Ama Helmi. Eto gahegu Ama Helmi. Ya'ugö andrö no fene'ögu. Böi lau da'ö. Na isi möna ama ndra'aga khömi ba ibunu ita imatu. Lö sa salagu göi. Padahal sebenarnya ya'o mege mendukung Aman. Mitarai ndra'o ba khö Nama Bobi, misifa. Ah, ba Ganiman Zega, Ganiman Zega ya'o. Tuagu nai da'ö. Isifa ndra'o begini begitu. Na so Nama Azua Nama Jordan mege. Tenga mane da'ö lagumi ya'ami, ae. Ini bukti. Bukti nyata ini. Bokai ba wahöröu bakha. Ya, tondro ya, omi fahö ndra'o imatu. Migini ndra'o to afatö koloso ndra'agu. Koloso ndra'agu afatö mibe'e. Omasi ami möna tapi permainanami kasar. Kasar. Ya, ya, koloso ndra'agu. Afatö. Lö apa da'ö sa lö pernah uŵa'ö ba niha ugati da'ö, ugati. Ba isa ba tola fomfane otra sa e ba. Omi fata klos, misisifa mege. E ba tomi. Fao yane mege bakha so Yunus gea mege. Yuniman kakegu, ga'oto lau nama Jordan. Misisifa oragu to. Lö baga, Ama Jordan tidak pernah mengajarkan seperti itu. Saya aman sebenarnya, aman. Sofu nama Jordan ndra'odo. Sofu nama Jordan haniha nama sifania. Hama mibözi ndra'odo ima. Ifafata ndragu, ifagölö to apandra. Ira Ama Destia ami, lö baga zi mane da'ö ke depan. Ba na mitörö föna dasa he. Ama Sifani da. Ötörö föna da ama he mo bunuo. Khöma pertanian, khöma PU da. Kriminal zi mane da'ö lö baga seperti. Ada politik da khömi, mibunu niha. Mifaso niha ba, aeto gahegu mibe'e. Ae nono penego na maleni megena e ba ila mofanö e. Afafunia labunu do, ae fa labözi do ila mofanö i cabu de, nggak bagus seperti. Saya aman sebenarnya. Tapi carami lö baga kawan. Lö wa si mabudo ndra'odo. Urugi ha tanpa klos. Mofanö ho, da'e ho ndragu föna. Da'e bukti. Ho ndragu fake klos. Ho fatö mibe'e wa obösi ya'o. Ba mifaö ndraono sana tuinam. Mifaö ndraono sa. Ba tamaikö mahemolu, tamaikö mahemolu na tuinam. Esa Ama Helmi Sanobuhö. Ama Sifani dagi Lowalangi Yesu ha. Muhobu hana ba kuku togu. Lö laku khögu khösa. Pemuda Pancasila Amplas da. Omasi'ö ina. Amplas da. Amplas da ba Medan da ba Tusoyo. Mibözi niha tagu, aila manö da. Lö na isimöna ami mibözi ita. Padahal ya'o dukungan ndra'o khö ami zaro ndra'o, börö ndra'aga nama Jordan. So lau nama Jordan mege ga'oto na'i ba foya bözi ya. Nah itu, ini buktinya, buktinya ini. Fahagu mifahö. Mifahö waha.